Күрдүү күннен күндү истечилер бит, көрөчүлер бит бүгүн эсереде, бүгүн биги ыччатылыга берини ыйтар күмбөт тоскойдор, режиссёрдор Михаил Эверстов, Екатерина Голикова, онда менин датчы Нургуяна Батуева. Отун күн сарсын, сетинни хүрбе бехес күнүгер, биги олонко күнүн белети бит, онон жахасын аттан салан, олонко декардата төрүт үкеске кубулуян, же хагаланыкта конуга бүгүн биги кепсетер тема бит, олонкону оголор го ытчакка үйрети таргаты болууга. Студиядер галжыттардах быт, Сахар Республикатын үйрегаретин онна культуратын туйгуна даркан хуукайджытта, Сахар Республикатын төрүт культуратын сайыннарыга арыма кылатын хин беле кахайкатам. Олонко осколата бирек аптарам, салаячыта үйе билүтага Николай Иванович Байлоков атынан ого искусство осколатын фольклорго учутала сахайта майтаханова ылжытты келе үтүгүннен. Аха, оны кини үйрөтөчүтө, итилечүтө устуджон ого сахаттан олонколур Никита Енитов. Раба. Же оннотон бу олонко декадата сагаламатына негарделибин. Ото бу анан менен үйе билүү улуугарди бу олонко осколатын дээн бу арыяңын үлелеппитин төхөр аттаны. Ото мен бу Икетенче халлахтан үйебүлү Николай Иванович Байлоков атынан искусство осколотугар фольклорный кылаг арыямын сагалабытым. Антан икетенче 14 жылдагы улуспут баалыда Владимир Семенович Паскачин үйөнүнөн бу олонко осколотун арыякка дейин онун халаячы болбутум. Аны бу олонко институтун кытта сүбелехеммит, аны бу кенттик орто осколотун сакатылын уну литературатын учутала Надежда Николаевна Тарагаева буламбыт, бары тобуламбыт, токуйдамбыт. Аты мен хүрүн идеята, хүрүн тоскола мен эте. Аны бу Надежда Николаевна бээте, үэрэхте, билиманны туакка сакатылы учутала буларын быхытынан. Ишо баатып барытын аттаран, оңорон, иккенче хүбелехеммит онды оңор буппут. Онтук бу баллаганан Владимир Хеменович бу олонко школатыгар ыштаат көрөн. Ага, бу жаканына баазылана бүттен болбут. Онтон бу кенттик школатын талбыппыт. Тойтаканда бу кенттик школатта туох базата бу олонко школаты деп беттир. Аманда интернаттахпыт. Эннекана мыт бастанча улуспут оголорун комуян ыңыраммыт, багалах оголору мүннян үлелеппиппит. Хүрбекке ого кир бите туттарсан атан бири кастинг курдуг оңолбут. Онтон олоңорон бараммыт, ологолорбут бир дого уурай бакка тутуспутунан бары 5 жылда үйрөгө битер биттере. Онтон икки сноборбут хетте ого кир бите, аны хеттен онуну көмө битер бекке эбили уурай баккалар бары битер биттере. Онтон үхүс түхүмөк битигер келеммит жа манды кадар уларыты килдер якка дейин өйдөбүлгө мен бээм тын ханаабын эме эппиппер бу кенттик осколата сөбүлехен интернат арыян бу ол хакка директор Ольга Васильевна Астанова сүйрөн көтөн интернат арыян клиниканы беспээтин иритинен туппут балаганын агылан тутан учуталлар төрөппиттер бары сүйрөн көтөн бары үлелеммит бу орто калыматтан, усалдантан, бүрүттен, нюрбаттан жоголор келбиттере. Ологолор келеннер бу 2019 жылга агаламыт 15 огону интернат кылыммыт үлелебитин агалабыппыт. Ого мокомо жок эм биле пандемия болан калбыта. Инде гана мыт биле орто калымам онна усалданым оголору барбыттара. Оларын билинде себеспитин тутабыт, зум ден бар, дистанционный верактаһын тутуханмыт үрен оларыбыт. Онтон же билүүлөр, нюрбалар бааллар. Быйыл үс жылдары. Отчетугар аха бу билүү атын улус, билүү нюрбади атын улус оголору туттарсан келен бараннар, бу фольклор анал эге сколот үрөрүнөр онна бийтин, бу кенттик орто сколотун үрөрүнө ачты курду болгон каларда. Аха, кенттик орто сколотугар онна үрөрүнөлөр. Онтон биге ол база бу паратеп беттир, тойтаканын бу кенттик сколота чапустарынан биллер. Онна кенттик нэхэлиеге, онна оскола бутыреме бу кузнеческое дело денеме үрөккө үрөрүнөлөр, волейболлар, баллар, баскетболды үрөрүнөлөр, тенистилер. Она ахан элбэх научный эти проекттар үлелилер, онна баратыгар сайда аллар, аха, онна хүрүн бу иккис өттүнөн олонконун жаргалабыт.
Отын бу 5 сылы бұға, 5 сылы ұстады өрінелері бейд, бұ программаны ән бәйін көміскенген, онына бұ ғатұртағыда күйі өргөйін білен келді. Екі түйінші он 5 сылыққа үскустыба ұшталарын күрегар күтті бұдым. Онында күттіммін бастағы месті болын кәлбедім. Россияға бұ үскустыба ұшталарын бастың ұшталы бейін адылын кәлбедім. Оның наға долғы тулақ, наға өрілі әті. Онтын алтығыл болан барамын бұйыл бұ Россия культуратын үліғеттерін чемпионаты ем бұл бұда. Онында бараған дуа дендер әппеттерегі Бұл мана қартысқалары көріп өтті, но оғылар үші байды кетті, осқоларғар оларын әрін әді олар. Бұл түгір үші бары тулалан олар. Бұл нарманық сақалы таңастақ кәлендері істелілер дұ, бұл күріқті екеме дұ? Бұл күріқті ең бол батақ. Бұл перемен аға ғанялан кәме. Отын бұл бұйыл қолыс бұтығар 2-тіңші үрбек қылғы болуқтақ олыңқы ғығын тәртшетінден білімдіні үлдердік үтжақтық бара тұрар. Онны болағанын бейге түнмін бәйім топкүйдан көрін барамын қадды ғара оғылыр. Бұл білім пандемия болан білі оғылырым ғынатық қабаттар. Олеген бұл осқолым администрацияты кәлемі мандығы дейлақ пандемин әппіпбер өйе біттірі. Олеген панеделінік айы әте осқолы барытты ғалы таңлар. Пандемика ай хеп. Отон обсынан бұл ұлыс бұл тихеге дейін нек традиция өрі бар. Оның енен оны бігеге мәті тұхан бұл деме бұл хақалы таңығы таңын нары бұл. Түріп бүттер әметтін қылағынан класс-класс тұс-тұс ба. Бәліре анал хақалы таңыстақтар. Оны бұл перемені кәмегер оғылыр бұдын бағалақ оғылыр. Бұл тұқтылдар олқылылар. Сып-сырдық бұға күндәк, тесібекке бұйығығар, өсі ғолар бұманды кәрекен байын сақалы таңағы кәді әджалар. Онытын келерге бәйлергер білі олық маның сақалы әйгені бәйлері дағыны білбәттерінен олық үйлеріне әджар болықтар. Кәтен көрөбін еді бәйім, эксперимент дейін аттыбынан тұппын. Оны қолы бұр болдаған әтіндік перемені кәмегер. Отын оға рас болдаға дей, барыда сүрбі ағыс оға өрінер, қолы бұл кәнтегі ұсқолтыттың аңардас. Ол сүрбі ағыс оғыттың барылын қоғып бұдақты. Мен программым, олағатын программтың қылғысты керсе. Мен программа бар болдағынан 5 сылдақ программа, оны федеральны ғыстасты бөнді дебіл бұғытынан оңы ғылды бұд программа. Олады бөл оғынан өлелі таланнақ болыр. Хәп, ұлдын дөп, ұғайдын дөп, тойын дөп, бардың күні. Хорақ оғын болдағыны олың қолдырын әрі өбілір. Холық оғы болдағынын ұғай әрі өбілір. Олеген болдан оғынан барын. Ердебіл бұғытынан барылырығыр олың қолатығын. Қолынан көрілілер. Оны хорақ оғы барытын жи өретер олың қотын. Хорақ оғы өреппет. Өреппет. Той тақаны мен программы мұндық бағала ұрығыны өретейінді. Бәлірі үш сүріқтірді барық тақтырдың. Оны хем болынан біле, хәмәр кәлеммен қайылың қоған өреттің до дейбін. Оны хуақ тетіқті өретер хәп дейбін. Онтан олық күріқтақ күнан барын хүрағат жері оғыны сұстыға жән өретейбін. Бәмек кәретебін. Олы өретті бәң қықтаққын дедейбін. Қайыбын ұчауына біле ұлыннан олың қолдығыр. Хорог оғы бәбін ұссыр. Оғы оғы кейхи тұс-тұс ба болды әдем. Жонтан бұл экспериментмен кепсем. Аң бастық пандельникка мандық олың қолуа бұп бұтығар. 2-3 оғы кәлемдер бен әйяқы әджақпын бағарар әйіппін, итлер көді олық олықпын бағарар әйіппін дейбіттері. Нүкәлің бағалысты дейбітім. Жебәт дейттім кәне 2 түріп бүттіріп бөне мен оғылырым бағар бұттар олың қолуақтарын ұнатуақ тегін еден әрейбітті. Түнімі үші ғай болды әді. Тұнтын 2-3 олың қолуағыңа кәлемдер әлбақпайуға етті. Бен олың қолым бүйінгәтті ғағаланы өретер әбіппінде. Оларды білі бәм хана бар, тәңгі оғы бұл кені хатығыр болла, менімі хатығықпын әбіптен өйде біл. Бар құрдық болар әбіптен атым. Бәйбәлерін көтпір өйдіктіген көріқтіғінді деп басын. Ана ғасқылы бір ұқтақ, қаспан дәнді ғайтынғы олың қолы ұқтақпыт. Мен бұғырыға мен әтияғам, мен әтияғам дейін. Күнгі болынан 2 премена, ғын пременаға олың қолылыр. Оның хұрағы олың қоты, ғын хұрағы олың қоты күлгіз. Оның бұнан
түетінер оғылың құлыр. Олық көңіл микрофон құлыр болла, де? Жаңы ол шараттылы, мен бірімен әменен құлың құлды, амытты мен кәнді беттерін келер, де. Жараны білейін, Никитаға керекқа, Никитан қасас күттін бұ үйерінен ағыла бүккіні, кенткі сколыты көрі ме бұ үйерінен аған де, жоны? Мен историян кәтсәрі? Мен бұл то воспитателем была десятка у Янга Васильева Лена Николаевна ден воспитателем бәйте тон бұға чақчымын нұғылың қоңы өретен әпті қабиттен ұлың қоңы өреп біте басты қолың қом реддәқ бұрыды әқір соғы тоқтен ұлың қолылыры қасқаларым тұн бізден қабыттар бұғылақ бар бұғалар тон бәйіс класқа ұлың қолу барабым ден мін айтылымы қалыны кітірі көшсен тілінің қағына бұмеген ұрғатын, тойығын, тұрырын берен, тұн күн бүгін үйділіктен олан қолу жауын ден. Бәйіс класстан, де? Бәйіс класстан. Бәйіс класстан, оның оныс класс күлі. Ота бастықы қараңатшыларың болар болақтары, де, Никиталақ. Қас болын ерімі кетей, қайда қатай, де, ұчтал бұғытынан, әйдер түгендерін. Мен тоғыз құлағын бітер бедім. Ол кәнеттен тұтатына өйе бүрдегі төрдісіне бірді құртыз құлаға келеммен дескай, дешкіша интернаты қыратамын өреметім. Ол күрдігіттен үлден кәммәр, рөбірлер бәр, кәнтекке таққанмын, айтан өй қалына таққан жетігер қонатамын деп күрдігілді. Олың қоға өрен әретім деп күрді. Қаспидді олық қор туғалақ. Бұл әтінің мақталым үйдәғі ұлықан. Олыңқы ұғықтарын болыр күрестер ұлық бардың батығы жаңын еккен көтіндігі. Оның ең болыр болла әдейін. Оның күрді бәрі. Түбілейін дұсты жүнді болыңдарын жүр. Отып сіне өреппі тоғыларым бәбіттен тәйбеттер. Әтергәділі ән тоқчағын Әне маңдықын дақпына қайдақ тәңіген дейін келе тұралдар. Себәхет. Мен бір аға, хебәсті. Қандық, тұн білеген бұл өрәппі тоғыларым аммаға, мәңқан аласқа ұсалдыңға балылар, қоту балылар, мүдек өскен амығар, тұн әлбәқ ұтық болу ұсқы батыр балылар. Оныптан жабары ғұрып балақпы бәбі білейін аңығы Өйерен петоғыларым үксе жарықтарым барақпатылар, барақпаттар. Нүйдейді көрді. Аха, біле төхөдағаны атын әйгеға бар бұттарын ехен қобе күрдіге жаға жалдар. Ондығы демей шүйе. Сөп, жолы сүйчуге ебейт, тұн күн хасыңыттан жа олыңқа дегі адатығар ән бәйін әме олық күттарғын, күттіғарғын білімден әжір болықтаққын. Білген бігі кілгас рекламаға барғық бұт, онтын ұйтылар күттін, кепсетеге күттіғарғын 32-11-616-та, 32-00-616 нөмірдірге. Беребетін салғы ғытабыт, беге олон қону бұл үтчаққа оғығы олоқ қырас ағыттан қайдақ үйретеққі сөбей, оны оғы қайдақ ұлынарый, оны кене олығыр салғытын дағыны бұл қайдақ жайарый, туғалағы ден бұтылы кепсет олар обыт бігеқа. Бұл сақа оғы искусствотның сколытың фольклорға чуталаса қайтам айты қонова, оны үйрен әтші, қырардағыттан олон қолыр, Никита Нитавкелін ғылдетті олар олар, әйге үйтілар ғытын бері қытын сөп, кепсетеге қытты ғарын білген оттың жа бігеге Никита олон қолырын олықтан бұғатардан істеқпетен бағыр обыт. Бұлыры ғыжылым бұл жақтақ бұраман мұндатығар, ұрық үйем оқ сұхулақ орғатығар, ұтық күрі жағас олон қоғытығыңыр олы, нон оларын субығырдуккен олон қолауы тәбеті хоғылар. Ойон тақсар күннәқ, ұмайан тақсар иттақ, орта анедай дұбыт ағыс сірінен арақсар, алба нақ артығын түрдігәр сайддар кәрекес келләк соқымық барақсан, өз күн түрін сөптіқ, үтуе сірі бар дейін сәркен сәңеттер сәргелерін істеммін, онлық ұлудайдыну, олың қобор қоғыяры, Алла қаппараларын айнатығын болықтын. Әкілгістік әде бұрдық. Аха, жай, олы сүйчуге. Оны тұн, бұ Никита отты білген намыну кене ұстуджуын де, выпускник болар, оны білген қолы бірі үйеретер оғылыр ғор, үйеретер бірабылан, ұсынан олар үйдаға де, қайдақ бұғылақтық білген оғыға үйеретеғаны, оны оғы қайдақылынары олың қону.
Атынан бастан сағалыр бар, бұны кетілі әуердерім ағана. Келдергі бұнын білі программам бұны менің анын кетті үкі ғылы бұға әйдімлер әрәдім. Бәрді үстен әрәдім. Бұл тұқыны мандыға өйді біліләкім. Білімді бар ол дүбілім. Кейі бастан үстектек, онтын дұғатығыр келдеріктек, онтын тахарықтақтен. Хүрәғанын хөбілі өктек, онтын тахарықтақтен. Ол кемгонлық үкі ғылы бұға мен олырын қалар әйіппі, оғылырын аға өйдірін, олын қоғы аға хайындарын кәхімін, кәғіндерін кәхірі бітпін дейін абдым. Салған қалалар. Халлан қалалар әбітті. Олын қондығы бағылақ, олын қымандық тұтылықта, олын қымандық үтчілердек, темін аға мандық инжерден кәхірі бітпін дейін абдым. Ханамын жәбілеген болғанын білінгі өрнәтшілер бір аңа күрдіттін. Түркенлік ұлналар де. Қолы бұл бұнын ұрыт биохонтан таққа оған өретердім бұд. Қолы биохонаға соға берем бітті бір кемге. Бұл осынымның оғаты сүрін оғылырым хүрбеккелер болдағанан әбі жарықтынар оғылар балдар еді. Олары бардың қол бұл тұқпыны биохонтан таққа оға деге. Оларым ол оғы бұттың үст дөдер оға. Хұрағыр еккер оғылын қолыр. Біле халлан қаланлар. Олайын бұлан жәбірін өйіламын бардың мандық теория оны практика тенге тұтан өрді бен, неге намын білеген тұрғынан қолы бұр оңағы соғылы оқып. Оны біле, біреме көддірін практика. Біле, үлелән істәғын айманды кәбет, оны кәбеттен бәмін біле. Итағын бұға. Біле, новатор үш толғын ден делеға тәқті болып. Біле, барытын маңдық тоқтығы жабын. Тан біле, кейін эксперимент. Сұла қайдақ бірін істен айы, оға қайдақ ұлынарын біле психолог біле. Біле өте педколлежгі психология, наға жүді мен өріп біттері едеке сәтші мен. Мен өріндағым жи біле колледжігер, негінің бұн жауылын өріне. Оны біле, қасты күн үспірден өз Кираев тұғынын әл бақты ақтым үрелерін. Бәмі мен өнді өкі қыл өрем бітім, қасты күн үспірден өзішкі. Негінің күджік саға кейі сағарын ең өйді өре біт. Бұманды көріқтері. Оның бұнан күбіжікті бұлдырғылыр әп көтерлері біттен өйдөмін білгенде барытын тәңі, бір тәттеңіне бір қалып көтудамын. Мен абар күджік оның көртеққін ады бітті, оны темлік әті оғы құттың өренерін. Учоқтыққын ады бітті, оны бұнан барытын көрдерін, ехетінлерін, ұнырықтық барытын біле қасығар әтім әп. Оның бәдің өшін өлі құрдық болан қалар әбіт. Оның жинін хақа-хақатынан кереден тіл әтей бар бұтты, оның біле бұрыс тойдық, тоқтық қын жаққан ады бітті, мен оны өйдеріге келдім. Сөп жолы сүйчуге ұчуттау ұйатшы сақайты майтықуанаба әтейдің бігесі долар обыт, білеген бігеға стәтшілер біт күтті қалар. Алло, істәбет, өте күннен? Алло, өте күннен. Дұраба. Оғыс алдантан, сандаман жақынақ. Дәрі, бұл сақалы өткені әйгені келдері ұчуталтан тұтылықтақ. Ұчутал тәрінен оға сұстағас, түгас болмағына оға дұрубыеті оғанда бір әдеге үйреға ұлағандық тұрсар. Оны сақайта маға үшведік таптыққын. Демі бұл бейін сәттіс қар бар үктәмі ке ұсқола үйеріне әйген қоғанға үш неделені бұға үйеретен барын нәйтші үшке әпкет берем. Оны бұл жақынап сүгін үйерен білбәт әнгендер әрде дұбайқыны тұрарын кәйәретілер. Мен нағам сүйер әтім. Ұсқолаға ұроққа ұлғанырын білер оғылар бар әтілер. Демі яғы болмағына үтен кәрсетінде сақайта. Оны амыға оғыларға олақ сөптәқті кетен көрін, оны оға өйін, оны ауыратын сөпкі тұтылған үйретері біккен. Оның сетейілері бағырым, бапырыспар кейді бет. Дәрі оға оны олақ үкі үйсі астарықтан үйреті бітке тілер, дейілдер. Еді өй оныңға кейді бітке. Деманна оға тұғын көріққа қайдақ табан үйірет яққа сөбейден, еңге тей яқты мағарабын. Енді түлімен еңен тұтығыға. Енді сұрақтар ола атынлық бұлғылғы бұбеге көрдік бейдбет уақтарын үйіреттерін кәйәбі түріп біттер. Оны сөбені берәлге болар. Оңда Никитаға
Деда, ухун чорбан шуэн баға иде. Ола бұлырға оған нөрхан атаған. Деда, ухун мұқ олан қолуақ күндой. Бұлырға көдің үш түйіндағы қатиен ба, мақтал. Сөйіп, жамастан, аға, айтып кетті. Деде, наға шуэй айтып кетті. Тімін бәйім, өреттер, сөбелейт, жоннұр бұр, нәрі тебін. Оғыну, олық кірісағыттан тұғы Бастан ого өйдөбүлүлүктах. Хеп, бастан өйдөктах бу тугуйди. Ол кэнниттен бу олонко искохонун огого жириңетен ырдан беребим колобур, хеп. Ол өйдөттен теңгелерин агыбыт. Аха, карагыр, каркыр уйула багайдагы тугуйди. Онтон боголунар духукту ден токуйдан көрөбүн. Боголуна хукурдук баланын ологой берепеппин. Чакчы ылыны, чакчы өйдөтө деби того барары үйрөтөбүн. Аны те күрөктөр кейин бардык бана хаахынабын. То бу тугаа колорлорун ологой тебе тоголор бир ытыытылар оло бир чутала мерип бите бас плата мерип бите эреп бите эмеп бите ген агалор оголор наа дуухалар реддинер деханды анан чакчы өйдө бүт чакчылын мутого өнөк түргендик олон конулар ис кохон өйдөн надык атаны ити сахыттан тутулуктак төбөтөр ого бейдин хайты туттан огону хайты төтүргүттөн тутулуктак колобу мен бен боно коло үстөк төттө оголор кылгыстык олон колон хагалылдарын бихирибин бири көрөбүн гынанларын ити кини ис кохон өйдөбө туттан комоёбун колобу анан ханылдар колобу че билер өйдүн антан огон уюлга татын булади анан уюлгага улахын болгомту уран биле огону трамбалаба курдук кайык канады арба булыр гылыр металлар бу токол бу нурой педагогика тетерди саха отун хемейди кайгырди би баланы оголор бутун бирис бире бере башырайда деп эширайда же оголор бутун бир олон кону тугу деп пекке деп көрөп пекке даган дисатын битереди бир текси акта ол толон кохоп потак болдайди кини баратын иш кохон билекте бут токол бур аны механа бар хылынай эбен үс кохону мандык чобатып бир кихини колобу мандык жарыктык кап булда дедиби ханым чебин бе төгөгөндүн жолун колугун ийеде атан мен ол бул г тенталдарын курдук үстүнө колун кон кандактаны кыйын акпаппын атан мен ухабытта 2-3 час тайын олун колугун атан ондук кете ийек биттен атан эми хайдан ийебип ба тонду байтылым хаана пичеркелери хумарабын бәйем ис санабын Бу маннык нык патриотическая дехава. Хахалы тынахтык маннык ителлере холобор мен волого улатар бар. Шүйдүк жай бида жапын багарабын. Холобор мен бәйем улус бүнөрө тутан үһе бүлүбүн диен. Онна тон хаха боларын бүгэтнан хахалы спортунан жараттынан капсагай мастердын утумнан. Тен барта маннык хахалы этүнөнөрөк бәбүн кадар көдөрөбүн. Онукка ипите айтылган хамына холобор тугамета да. Холобор ол атан олон колабата оголор дий булуктарына хем бир кандара тиендер хем бир хакалы туктары хем бир тутуалар хем бир тутуалар хакалы туктары тиендер олус үчү бит жере билигине сибир истечи битин ага сепирге тахара бит истебит дороба болор болон кону эмен тирекир ке караттан каритона керек ток ити сайынан олон кону көдүбүтө хепке тагат ого Баран беран, өрітан беран баран ұлғаты қаде. Ол күнен баран олон құны кейлі үріп бұд, кейлер жынар бұл соқтыр өте, ұнайдан да болуынар. Қолыра сұлғы ола дүрей бұқатыр деті бұрына соқ, олон құтын өріпі бұдта. Тон сұрын тұғы бар, конференция табаға. Оннан-оннар өте ұнайдар бұд, итінне атын толқыйдақтар, кейлерді көрдік. Дигинен олон ходен тун булурду юрак огоняттар көрбүттерин капсилдер только угал жетен капсилдер. Ону болба жети таян бүгүн ити итинне көстөр ток постория алаура ки булан капсенсе. Бу маны эптер угал жетен ген. Ток танет классический катылана турар ток болады. Оны болғаны жа, ики кинлер оны бағарар тылдары уыстары жүгая. Икіні шүленілар өйдетір нада оғылға. Олғыр әке сылғы олар дүрей бұқатырден
дьяна сугуттан туравиттен хорохтар кэссилер, оны бубутак сугуттан хайтак кейтары. Кене сугудалыгар турамбаран эдер жақта бұрам беш бүтәпті. Ол онтон бұлбут ол әмәксен сугуттан сугуолаген ат бері. Онта хылтан эке бұлымнёғы болан жа салгы бир бока тиркелен уйлар жетти. Бир яра кан биона калакан ий. Ага. Эп истечип ти. Кан кийен келди жетти. Кечинди баарын итинне кайта тафсир итинне. Ага. Этим да се. Ага, өйдө өтүбүт. Өсө бир истечипдин тута мие. Ага, се билгестен кеби кадян тун тута икендерине беттих бит. Алло, дарабо. Истебит. Алло. Ага, дарабо хиллаган. Эйтигин бер. Алло. Алло, дарабо. Угу. Барган. Сакайтага улахана кадде. Таксыбыкканан Ульяна Шашигина жаңы тапты. Она сакайта өрсүн багышын билетинди, онун боллагына. Эти якы уюлду бут, уюлла хаджар олобга олок айрылгастан ана тылла кого баа буо дегенге чарык адамын. Эти внутренне витинге деген бар, олог ийгер көрөн токта жоону Иисуска, октубакка, онун кого баары болду деп бийликке де болду. Атта бакына якын чөптү. Олонкону оголорго ычакка таргаты үезити туунан кепсе толорубут онуха бихи хастайчилер бидерен ыйдыларын бердилер. Бу олонкону ырыты туунан уанна бу айылгаттан айдырылак бу оголор бааларды деген хак айтатын ыйдылар. Бу олонкону ырытыга минеме эти хепке хепте ыйты келди жаңы бу нуган бир кехе олонкону тустус батыгылыныр. Анан биле үчөн өйдө кенир паттар индеңге хепсүспеппин тойтаканан олонко туспен бе итегал боллага дебит да. Алин бана оны бирет якпын багарын тохоглан колобур ухуячы бу үрет якта огылын кодын бастан бата агыхта. Кеп кодын бастан бема агабын, бема агамын ыртабын. Аха, ол ыртан барамын ого беретебинди. Анан боллаганын ите мена бар олон кону жиннякте огого үреттен ырыттан терди кине колобур бунун мен быйыл үрөп ак патолон кобун эхил актак атынды көрү. Анан кийи кийи көрөт тустус падыханыбын. Эп анан кимеден буруйдан каян бири ондукнар ден сыга жаныбын. Тун мен бем ханам. Эп онда буна те айылгаттан айдарылага ого бар. Кайда хок болугай бар, эп. Огунан баран кинелер бунан биле келин арыллыктыра аны бемеме көрүй бер үрөтө жаки бигитнен оголору кайыбын белети көрөбүн. Анан айылгаттын туспайдарылак ого колобур бунан бирде акты даганы тылөйдөн каалар оголор баалар. Отун маннык кыгыс орду колунарду уалаттарду деңеме каян теңден көрөр буллаган же. Отун ырыага тоюкка кыгыс огон чугас болор. Отун тылы үйрөтүүгө тылы үйрөтүүгө тегин бир кыз да түгөнүгүнөн хөп таандыгынын хөп ол да түгөнүгүнөн хөп таандыгынын хөп арагынай. Онотун хүрүнөн бу оголорго көңүл тыйны беребин денеттин кайдык каянды үйрөт дебеппин. Онтон ол бэди хаджарын аргыйнамдан хорого түргөмөт үйрөттер хорого бутааны аны олок төт тыстарканы үйрөтпек болдун кайгыбын. Молодец. Сөп, онтан бу даркана хоокай жыккын, онука бу хоокай тылын олонкого туттуккая, олонко тылын хоокайга. Мынык чайжакпын барыбын. Хоокай жык кийече. Бу олонкого тук бар хака тылынан усанамты бар да бар. Өз когоны табырын, сер том, хоокай бу тоюк бут бар да бар. Олонно кинит тыла, бу олонко тыла, хамай бияка бу олонкону ак бут ого тылы олок бай болор. Эп анан жарыктынады каянда жарыктынды эмне я колобур мандыкча колобурдан бул мандыкты ууга калдым да. Колобур олонко тыла оюн таксыр күннак күндел маган күннак ити куяз тыннак улагата унаара көстүбе улуу кең кочолорун тураммын жана мына сүйөк карарыбын дейбин. Эп колобур оюн таксыр күннак алты сүйөктө деп улагата унаара көстүбөт он сүйөктө онтон бииге убакайбыз сетте сүйөктө каяндагана сетте сүйөктө болукта сеттеби болукта вот бул алты сүйөккө бир сүйөгө эбекпин нада. Эп жана оюн таксыр күндерде күндел маган күндерде
Иди куястынарда. Онтан, ага, улагату нара көстебеттенди. Улагатта көстебеттен. Хетте болла. Хетте болла. Онтан улу кең кочолырын туараммын денди. Улу кеңнек кочотун ген барда хеттели сүйек болуқтақтен. Ага, эти олонконо актарым бараммын. Бача бастан биле ол оо кайвэтер бар оо картыны көдүрөбүн. Тулбай. Тулбай. Бу оню курдук болар кенлерге. Хеп наа хөбүлүлөр оголор маны. Оно картыны көрөбүн, бу картынага кылып кыгын уюлум бу сайына уюлум. Ага, же мандан тулларды булди. Аны келе булалар. Оно булан баранды хет биле олонкол сүйөгүн хетте сүйөк кылардан беренлер. Жандык жарттана бу кыгыны бу. Оно биле темпек барабын. Тылын өйгө беретен баран охокайды жерки охокайды ботак тибин мен. Истеттен тақықтақ. Олихима жарықнада. Импровизатор. Импровизатор. Бұқта оны сытыры тұруыра литерацияны ирдейбін. Олата барта абукотта хағылапы абукондан тематын бітерехтек. Оны оғылар наға хөбілілер оныққа. Бастан ұрақата құрдықынан бар есейеке дәқтерінден жа жарықтыналылар. Біле өпсет етелет бітер дұл жарықтыналылар. Оны бирден наға өрелі. Кенлер оғыға күрағар бар дәқтерінен қандық бағар кемге ұлылар дағаны тұлларын хаппаға бай болар. Оны бұ тұғығар бәйті ме математическая логика толку үйтіргендік. Көғыры тоқсын, әбәқсын, тұлларын ұлары тоқсын дейді сұты толку үйнады бұ. Қолабыр ұрыядылар болынна, тойырды болынна, бардың олонқа тұлыттылығым мен. Ұллары бұ, бәлерігі айын дейбін. Маң бейдері рөкі көддіремін, мұндығы беретемін. Оны тема бере-беребін жарықтаның деймін, бәлері жарықтаның. Оны білеме бі тұғым ауал бақ мен оға тұқпын, олығыма жағатия жарықтаның деймін. Оны жияны ха чөлдік әуілен жарықтынан олық. Хора-хора-хора ұсыран тұллары бәйім дұм сұғырыр болар қалуын деймін көрдіксе. Бәлері арылдан таққан келелдер Әлбәқті ағылықта аққаттен бола, дейін екеті ағылықта. Жандарыңғы олың қолыры ең әлбәқті ағарың болуы. Олың қолын әлбәқті ағыққанада, атын жан олың қолыры неме көріққа, істеққанада. Қайдақ тұттан, қайдақ әреддерін, қарақтарын, мимикаларын, тұтталыларын. Қайдақ, ең бір олың қолы олары болаққына тұлықтен күрдік болып, тұрыққа кейдәң күрдік болып. Оғайға дағаны, ұрыға дағаны, олың қоған дағаны. Никита білген қанды беріне жағаны? Мен білген Қотығұлы өленге, Федеральный университетке, юридическая колледжка, екес курсы жөнавын, үйренавын. Тұрына тұлықтенінен, тағынан әтір болақ баттан тұлыққа. Тұғынан әпшестеуіне өлерден жарытынавын, олың қоттан тағынан. Студенттер идлах профсоюзтарыга. Профсоюз болдах. Мен болдаган аттан бу эме багар бу айтылымы хаамына туга мындык ичите бар ки бите болу дейм мен. Мындык земелачество деген дөрүм. Жома. Республика таяга дарек чаттар түмсүйлөрү. Тохтар организациялары жома деген бар. Аны улагана каспидди улустар бәйлерин, улустардын патриоттардан турандар, патриоттан дойду тухар чакчуру лидженер деген мындык келендер мия хаамында келен активисттер. Алар мындык салаябын, кайыбын тын Молодец, хэп, жары Никитаны хиттебет. Онтон, бұ 5 сыл үйеренне, оғы, оны бүдерер хылыгар, кене экзамен күрдік, туы көддір ұқтағай. Офсерінен бұл оның үстті экзамен тұқтырылыр. Хэп, ұжыларын тұқыры, үйеренелерін тұқыры. Икі хыл көнлері біле зачетта, дегенше біле прослушывание істәхінен күрдік ағар. Онтон, жа, үхіс сылдыры са-сайы экзамен тұттырылыр. Онтын, бітехекке олық бітерелдерігер экзаменларын бұны бұ олыңқы театрын күтті ұқсысы бәстәқті өлелейбіт. Ендегінан бұ олыңқы театрын артыстыра дейіндер бігеқа мастер-класс көрдірілер, өсі бұның бігеқа пандемиянына ұрубына дейін күнерелі дейін орай олың қотын баран спектакль тұру бұттыра. Наға жүйен олы ұлыған бігері біл бұттыра, оны оғылар наға өр бұттыра, Дмитрий Қойтанов режиссер дабыта. Оны оғылар білі ол пандемиянына қолы бұл бігеге маңна қорақ кейін конкурсы кәлде біттіған театрға баран бұд репетициялары көрі бүйт, гримна қадда грим оғылыларын көрі бүйт, барын оны білі қайы бұд. Онтан жа білеген боланан, білеген пандемия болан, кәтәхәбі тағай, бұл олыңқа ғығар спектакльға мастер-класс берекелер жонлары, онды кәлліқтарына жонлары көрсі үйдері еқпет. Әті қартысқаларын көрді бітте оғылар, әті күтті жылар, қанна күттілері, бәғі тұз қолаға тегер дұу, әрі ұлыстар, конкурстарды. Қолабыр болағынан бәбіт нәлі екпетігер, әті ұ
администрация та, он на кенти гортоскот администрация та бигин аюллер. Онан били этер гадлы икки папалах бит. Директордер битин папалар бит дивит. Киндер бона иккен ха өйөннөр, оголор эмие өйө биллек бона тун оны улуспут баалыга эмие администрация эмие юр болон биги. Тугу биле көрдөспөк бүтүн бардын бу культура управленияда бардын көмөлөһөр. Онна оголор бут таңастырын саптырын эмие бардын аха. Культура управленияттан огыз искусство школатын директору болон талан бихе бу маппа магыгынтан Эксцессивистэхти гүлэлэм бит онтола бит онө төрөп биттер дигелдер онна өссө хорогор бу спектакль бутун турара бутугар бияхат не учу толлар бар хабат өс биттер. Энэ лохон хобот үлэлэ бит онна. Төрөп биттер учу толлар бар хабат үхэм бес фондук хигер онну спектакль. Билгин холбра кахас класс оглоро ордук хиджаллары. Аха, билгин боннан начальный класстар алын сүйө класс оглоро көрдөн биле бадар багала оглор келендер. Иккис класстан үй халаб. Урупаны бес класс. Урут бес класстан үй халар этип. Билем бан иккис класстан үй халабын. Онна ча хамы улакана 9 класс бар. 9 класс күвенер кыз тахпын. Онна үксе эти 200, 400, 500 класстар албактыр. Чө болусучуга Никита тун бу выпускниктер билегинде аны хибес битин тутажа биттин ордук хамы мандык бен биле өйдөн калбыт. Улахан сетиген кандык болор же бу олон колоңгун кыттанган. Сетиспит сетихин. Икитин че он тоғыз сылаққа үтілдіпет, намулу хүгар үтілдіпет олон қығығар оларға. Той қастығылы бұя кейсен тұрамын. Гран-при үддігі адын ұлбыдым. Тон меға океан ларға путевке бербеттері. Пандемия болан қалам бар бақа. Пандемия болан қалам бар бақа. Жағытта бар бақа. Латан қалдым бұя лақ. Бірия қалам қалдым. Үйіс кластан деққа, ұрғыт үйәуілі бол бұдады, олған қолай дүтінің отауын ден бастық әкетті анаманна бол бұда, үйкісті үйісті класс бұдтан отау хылақсын кәләммен, бұл олған қолай дүтінің отауын ден республика таяғы конкурсқа кәләм кәттанмын, тәйін хетихен номинацияларынан веристерден ағарлан бұдым. Эп, онатын бир бастыкынан бу сыйана тақсан толуват ем болар болақ кәтте. Саңарарга этерге тыңарга олиген бу билеген вейтоттон студентарга халаячы бола хидер болади. Себеп жанан эти курдук кепсе кибитин салгы тани хебит эсе бир түхмек түхмек бет калла отот эки 1-1-6 отот эки 0-0-6 номердерге яңгет кепсе тиге кыттыга кытын сө беге бу үйе билүтэгай Николай Иванович Байлоков атынан ого искусство осколтын фольклорга учуталла даркан хукайжытта Сахар Республикатын төрүт культуратын сайындарыга арма кылатын хин беле кайката сакайта Майтоконова бу үйөрүнөчүдүн кытта Никита Инитова кадар келен ылдыкты олороллор билигин биги колгас реклама токтубут. Нұру тылынан ұсыран айымне чыпчала олонқо болар, хасын беге олонқо бұт күнін бәлеті бейт, оны оқа сеттерін жа декада сағалыныңықтақ 10 күнне беге олонқону оғыларғы бұ иди үйереті туғынан кепсет олар бұт, бегеға сәтшілер біт күтті халлар, істебет, дарабы, үйтегін бер. Үйте күнінен айтылыны қайлығында үйері қалтын халайачыта. Билүүдөн хагысатсам анда такталлык болсун көрөн улус астынын үйөн даганы үйө бүйөлө олорода дикке. Үйөлө. Бу какарас эбиет агай кемигер дойдугутуктан балаңдактан кирди Москвала. Аны деттаты баран көрөн кейде буйнур гияна аны Никита дойдуларыттан же ханада. Онотон айтылыны хабында бу олон фону үйөрөтү Москвала тухунан турорсу бутта сүйүр бүтөкөп бүтө ратта онсын олоқа кирен үлелән билеген таһарылахтык бу республика арас устарыстан келен олар дәртне хаҗларын бишә көрәмәт үрәбет онан сон үрәх системасына аттан онна үһәбиҗәнең һәр гитнәтә тәкилин ханнага үләгәс тәһине онна келен һәр бу
келбит, олон сокунунан ити дистемлик агадыбын чеген бол. Мактанабыр. Аха, дорабалырын дебиттер Айтелина Михайловна стихилери багарабын, үйе билүүгө хастаг жону тоюкка, окуукайга олонко жарыктылар до кана билсе кахыбыт. Мен буну рутте ханга олонко тугун терем бар, москон терем бар хастаг сүрбекке кигине мунун үрөтө хеджибитим. Онтон билеке жетеге хоготок кигилер. Аха, нигана мен билегин же аны үрнечилердер хыгая хеджибин. Хеп, нигана Зумунан субота айы уярак бар. Субота айы. Багалактар ол Саяна Васильевна Яковлева бете уярып битогом. Кине мияка тастакта мен кине кытта тиксенеребин. Аа, онотон кине ол субота айы уяретер. Аны боллагандан бу бәбет боннан багалак жоннору үе бүлүлерге ден анал группалакпыт. Ага, ол группага мияқырып дақытынан бағалысты бе ол группаға келдері бит. Онны Мариана Владимировна Қобысарова, Саяна Васильевна, онны мен болан мұт үйен материал бұға ұйты бұт, көмілі бұт, сүбелі бұт. Ага, онны бағалақ жонлары мен зумны келдері мұт үйреде бұт. Өверек бара тұрыр. Онын боланан бағарын ады. Ага, онны тұн этергадылы біремен ады. Онтан боллағынан ете туақ әттүттүәтер боллаққа, үйретті әттүттүәтер боллаққа республика үрдітінің бәме ме ұхуячыларға түм сүйләқпін. Әме бұл батсап группалақпын. Ол группаннан кейлем бітті барытын бағалақ жонлары барытын келдерін ме үйретті сүйбелі олар бұд. Сөп, жәбеге қайсты әтчілер біт әриен әрәлілер, күттіхалар, екендерін тарыққа де тұта істебіт. Алло, дарабаларым. Дарабы. Әйтеген істебіт. Бұл балаған нағытты әмен де тейдім. Үйе білі балаған нағытты. Дарабы. Әтін Никитаға әтәрі бабыр. Жә, молодец Никита, балаған нағытты нағытты тәғі жәргіна. Оны тәғалай ашылығы бас, тәғалай ашылығы бас. Лена Николаевна Васильеваға оны тәйтталина Михайловна Улахан Мақтал бағы батылдырын әтәбейді. Құрылты тейді балаған нағаты үлдікті тұтайырыз. Қытат. Әп. Әп. Жәрі білген үсі бір істәтші бітін аға сәпірге тахара бұт. Алло. Алло. Аха. Сәп. Отутекке 11616, отутекке 00616 нөмірдерге әргенгіт үйтіларғытын бері қытын сөп. Де бір істәтші бітін нөмірі бұстан қалды бұла. Бұ атын ұлыс ұчыталарын қытта ме... Тебес олоқтубун үйретебит мастер-класс сүбе ама курдук барар боллади. Аха, ордук кандай кулустар кетер хебескетин тутаты, ондон бу бу курдук аналог школалардо олонко фольклор үйрети. Ондон бу мен каттым болонко школалар пенден кимдилиганды билдилик. Эрэриптон бу оскусто школатын преподавательдери баалар. Тохпар улус оттон котулар да баалар, аха, сунтардан юрбалар баалар. Онда болганнан бири беле тәтиқтин барыбы мен агам фондата бар. Митохана Михаил Тихович фондата. Бу фонданы күскүл эле алыпты. Ха, буну бу фонда үлеттин. Бу фондагы мөнгөлү материалы эме бу республикага таргаттан уяннарга таргаталар болот. Анан келер эме аны бәм YouTube каналы акпын. О YouTube каналга булыр гырылар тоюктар. Баалар аны кирендер эме көрөллер, истеллер, мактаналлар, эби туух бар материал бар экенин айтыктан мүмкүн берилерим бардым. Эпти. Сиз тәчибит кеттиңер. Алло, дарабо, аражан кетчат багыста. Аха. Истебет. Дарабаларым. Дараба. Мен бир бакарастапын. Убайым мени мен меронап, хахабыт кылана ха бай, ха күстак дебита. Ол олоққа тақастанна. Отта бүгүн беги Бұлырғы олықты тұттан тәйеммет жән теханика үйесерке ең қалыны бұд. Космос ден аракеті ден жән аңатырлар барыда. Я бұл бұл құрығысқа. Мәхей күтаға күтаға аңатырлары қанчақта бұйығы сору бұты суық онна немалар тақтып жән ден ете. Онна хетихилері білінді көріні бағарын тұрамын әтәбі. Ирона Валентин Павловичтен оңыр бұна оң бес тапса. Әй, наға жүгенде мақтана бұт, аға бағасына аңайтығын ехін, және сұстыларға
Сөйіп жауанатын бұйыл сайын олонға ғыға үйәбілігі айталықта, қонуға жа үйәбілігі бұғығар күстәғ бәлемнені үләті бұ аңарды сәйге бәйін ұсқоларды оғылыру бұқұрдық әйгені бәлемнені жабыттетін қайдаға біліңі тұрғынан бәлемнені қайдақ бара тұрар күстәғ үлі бара тұрар барыттар комиссия бары тірілілен үлілі ұры бұд Люсес Бірден Атойтанова ден бейіға сүрдәғ әтергадылы энергиялах эпитнистер катанах тохтах иддибиллах халаячлах бут иннеген дисис бидин халтатынан барыдан же үлели хамдылар бут онаттан билеңге туругунан болгон институтун кытта улахан бу энциклопедияда кары турар онаттан бу үйе билүүгө аңардыс бу олорун аспат олон коготтар алты онтан такса олон когот баары билер бу олон коготтар аттарын кандай болгон колон колу жубуттарын кандай болгон колоктурун булуу ол бир бирге кылар деген же бары ол көстөр күйөр үле онутаханан бу тоок баарын эле культуратын үлеттере нәхелектер бүтінді барға бәті өхәммет олыңқы ғығар олығы күсті әқпілімінде бара тұрар. Сөйіп, олы сөйшуге бейіға істі әтші біт күтті ғар, тахара біт, істі біт. Алло, дараба. Дараба оларым. Істі біт, үйдегім бер. Айтан емей қан айтта үйдегім. Алло. Істі біт, аға. Айтан емей қан айтта үйдегім. Бұл атып бұт. Зерген береге көрбітті де, онына кейін көтігінің әтірін істіпті де, оны үйті бұд. Хуқ болдыға дей. Әтіргені оғы болдығам дейбік кілі де. Хәрге хейбереге хуқ болдыға дей, мен ол көрі менің бар бүкке хей болы дей. Олар әрі, мен хәрге хейбереге оғар дәқпіттен істен лаппытым. Хәп, мияқа аммаңдай хәрге хейбереге кәсекөліс бедері Хәп, аммаңда ете 1999-1991 жылдағы пластинкаға хетінеп біде. Онында мандыға аттақ кейі бар декені өреп біде. Оны онтынылда ол пластинкаттан ұла бұғырге өрептен кейі оларға жүбіде біттен мен білебін. Хәп, онында бұ кәлін сұнтардарға бұ сұнтар ұлығын күтті қысы бәстақты өлелер ол білеген. Оны өлелер әйгемді боларын бұғытынан бұғырге өреп айымнытын, үлеттін, тұғын бардын білебін бұ. Көрі өтін білейін бейдеға оны тол істебілер болуға дейі, бір нақты оқ ба. Сөбдер оны тұн бұ Никита енеке тұн әрілләғ үтчаппытығар еден болар болуға дейі. Өсі салғы бұ олыңқоғын үйдіға жарғана алаққын, күрестерге күттарғана алаққын, өті олыңқы тетігер, тәрәңге ең бардығар. Хен бір олығын бір әйгін өпке олық сол сердәбіт. Болар болады олонқо. Қонып ба. Мен қаталық бар. Олған сол талақ. Ата бұл кәлер кетігінші күрбек келгі түрәуі төйді өтір үйе білуге ғытылдар олонқо ғағар әме күттінілік тақпын. Олонқо оның ұттан үшеме кеңнек олған тұққа өрдіңгі тағар әбітте көрдік. Олған тұқ ұғыны беретті әжавын. Мен дағаны бидді дұлақ бұд кеделін екен әуіш неге фараф үлекі жән қабыт тәбәрген олың құтын әме қасты ғылбын үйдіға жауын оны ғылтан ғыл кәңәттен кең әге қата ғарымын бұ. Оны үйе білікттен өсі балылар да бұманның үтчаттар. Балылар. Олың қолыр үтчаттар. Балылар. Кемлер болғанын жабу олың қа Үксіз бәстәқтік бәбіт бөліқтәқ бүт, басапқа оны күшкіме репетициялән, төмбе көм өлі ғылыру барылыр әдір. Оның бұ қабытты бергенден үрдәқ кен үсқоғымна ғылың құбылар. Оны бұйыл жән Никитаға ұлыған кейі бол бұтынан сіппетінен, ұлыған кейі қөптәқ тұлыларын өстерін бұлан. Маны ұлыққа, оны ұлыққа жән күтчатты аңарын әрі.
қиянылар өппітті. Аңары да болтық. Аңары да болтық. Үс күмі пирин. Үс күмі пирин, бәлімден әлдіңіз. Бәлімден әлдіңіз. Білінгеттен жағылық қынады бұл. Отағасын жабу олымқа деген атаға олнар дейті бейт, онына сақайтан бәңде күттары бәлімден сылдар болықтақ. Кытта барары ықсығылар обын. Оннаттан оғылар бұн кытта ме үлі бұлан әлбәқ. Оны жа ұлыз, ота сақа серін ұлықта оқтырғар, де ұчыталларға, бәйін ұчытал кейі боларын бұхытынан үйен тұқыр оғылар кәтірін алтыстағын өлі әйтаған де. Туықтен ұттың сөбәне тейін әтей маңдық осқолынар ерға, осқолады бол батыр маңдық бүйеннән бәйті қайықтақ дегенді бінеп, тұқүйт ұнықтақ, жақшықы ебін дұғықты ден, үлілән көріқтақ, ұнтын кеме қады әлән әбәкке бәйті торымнан, бұнды тұқтақ, бұлан ұлынан программа ұстың үлілән барылырыдар сүйбәлеметі, оны болын түхі қалдарынан айылғаттан айылды бұтталанлары тағары тұрылырыр бағыр әмеді. Жа, күндің өлжіттарым бүгін үтчатылыға берге келен бейеқа кепсәбеткетігер мақтанабын, оның әнекетін дағыны бұ ұлықтақ, санағы, сағалағыңыт, үті, түміктақ боларғар бағарабын. Сақайты бұқұрдық ән үйрен әтчілерің, сақабыт сергер үссі дағыны үксі тұраларғар бағарабын, оның некейтаға месеті хилерім. Сөтігіл мақтал, әтәңе чөл болым. Күнді істе әтшілер біт, көрі әтшілер біт, үтчатылыға берені манан түмікті бүт, аныңыз береге Роман Алексеевканы үтчат олың құхыт, үтчатар көлектір олың қолыр үтчаттар, онын жа сөдіғаны кепсеті сағаланар, барар, аныңыз эфирге көрсе ұққа дере, әтәңе сылжық.